Komunidade Viqueque preokupa ho estrada Lugatoi ne'ebé monu hodi difikulta populasaun nia movimentu. Komunidade iha Viqueque preokupa ho estrada Lugatoi iha suku Carabualu, postu Viqueque Vila, munisípiu Viqueque, ne'ebé kontinua monu hodi difikulta populasaun sira-nia viajen iha tempu udan. Ho nune'e komunidade sira husu ba governu atu haree ba problema ne'e, tanba dalan ne'e hanesan dalan úniku ida ba iha diresaun Baucau. Sin, dalan ida-ne'e difikulta ba ami tanba tempu udan tau, ne'e ami hanesan foti ami-nia produtu lokál ba be kapitál labele. Hanesan bee sira-ne'e mós kuandu sasán todan sira pasiénsia kona mota laran. Ida-ne'e mak ami hato'o ba governu, se karik governu sei hanoin iha bele mai hadi'a lalais tanba dalan ne'e ida de'it. Se dalan rua karik bele, mas dalan fatin mak ida-ne'e de'it. Ne'ebé ami hato'o ba governu tenke hadi'a dalan ami-nian. Sin, ami hanesan ami-nia vida tanba ne'e kuandu be udan tau ne'e hanesan be rai halai. Ne'e motorista sira bá mai mós labele ona. Pasiénsia kuandu ami bá, kuandu mota sorin fali, kuandu mota tun ami labele liu. Hein mota parte ami foin liu. Ida-ne'e ami sei hato'o nafatin governu. Tenke aselera uitoan para mai hadi'a lai ami-nia dalan ne'e. Ne'e presiza lalais tanba udan mós sei tempu naruk. Agora ne'e ami hanesan ezemplu Viqueque ba Dili, Baucau, dalan mak ida-ne'e de'it. Ami bá fatin seluk labele ona. Mós hanesan produtu lokál ruma tun ba be kapitál ne'ebá, ne'e dalan araska. Ida-ne'e ami hato'o nafatin ba governu tenke hadi'a ne'e. Antes ne'e iha tempu udan estrada Lugatoi monu beibeik no autoridade munisípiu koordena ho empreza balun hodi normaliza dalan referida hodi fasilita movimentasaun transporte. To'o notísia ne'e publika, GMN seidauk halo konfirmasaun ho parte relevante kona-ba asuntu ne'e. Ekipa kobertura, GMN.